Alors, Demad Louise a degmermat, pengen relez en am kinig mar plij. Demad, ma anno zo Louise, me zo e kanaloar a baoe daomiz, evit ober war a regi. Hag elo darez desplegion petra eo a regi. A regi zo ober war tout ar pez a zo liamet gant an arzourien, me ivez neus degemer an arzourien ar gwella possup, petra vo roet dezo da zrebi, peler e vo laket an ezo evit da gouske, da beder o deus da eruout. Neuze e c'hell bezat traoù simple tre a skler tre evel ar pred petra motse, petraoù muor arzel evel setu petra eo an doar eo teknik ar gwella evit eve fe ar gwella an abadenn evito, gwelet ganto peseurt ezoumo o deus, me ivez petra ni ar c'hellon bober pegur avechou ezoumo an arzourien, nin ket tu ober tre ar memestra ar salioù an eus. Neuze o red kavout un doare evit ober an tosta possup eus ar pez o deus ezomp, gant ar pez on eus. Hag neuze, deus pengen relez lavar diomp ped amzer kemer drevraz. Alors, me zo eruet tos daomiz zo, kalz a traoù a oa begret dija gant skipel kanaloar. Mont e da rampret gant an arzourien a oa begret dija, hag en nebeut kontrad pa an eruet, ni zo penaos daou o Robert Wardro ar regi, daou stagiadez, hag oude eus penaos un den benad a youlvad Robert Wardro ar regi, neus era ur sakre skipel memestra. Daou miso an eruet, hag on eus kroget d'ar mareze da stalia an traoù resisor a rogse e oa bet savet liammoù gant an arzourien, met tout an traoù ne oa resis a fetis c'hoaz. Alo da rez lavar diomp peseurt stumar deurioù peus gret evit ober a labourze. Alors, me meus gret studio di war ben an arzouker, pa de nebeut pou avechou, hag goudeze e meus labouret pad ur bloaz, e oa ur service civique en ur strollad c'hoariva, evit un tamm ar memes tra hag ar pez e rand bremañ, goude penaos ar bloaz-mañ, on be plijet tre gant a labourse, hag e meus kreoget studio e Toulouse, neuze ar bloaz-mañ e moa kroget, un aotregez diwar e galeg evez lavaret gestion culturelle. Se zo un tamm ur ger braz er meus eus tulak kalz a traoù, met ar pez me Michel Juan ober e zo aoza abadennoù pe aoza festivalioù evel kanaloar, pe labourat gant ur strollad c'hoariva evel moa gret e laoura. Petra eo an traoù plijus pe displijus labourman. Plijus tre eo bez an liammet gant an arzourien, plijus tre vo epad kanaloar, plijus tre eo ijin penaos memez ma non ket o c'hoari, an abadenn zo savet ivez gant tud eus ar regi pe an tud ar youlvad a sikour da sevel an zi. Neuze se a plij din kalz. Neuze eo labour hag zo un doare da velet un traoù disanvel tre memez devez a se a plij din kalz. Ar pez a zo un tamm diwezor eo bevez pa vez labouret gant tud an arzourien a zo o c'hoari e kalz lerc'hio disanvel a tout, hag bevez o deus goulennoù disanvel, hag a vechou eo diez kaout ur respont skler pegur inti o deus kalz traoù ivez da sonj hag reont kalz a traoù c'hoaz. Neuze a vechou eo un tammig la ar sizun-mañ eo un tammig kalz labour pegur ez eus kalz a traoù da echui, da d'ober c'hoaz, hag ben ar fin eo tos kroget kanaloar hag ne ket echu c'hoaz. Neuze un tammig diez er albeta a vechou. Me ben ar fin eo
Et au plus juste memestra. Trigarez Kenan, Louise, Trigarez évidemment intersadénement. Trigarez.